Ubwa mbere na mbere hariho abagiye mu ma commentaires barantuka, abandi baravuga ngo uriya ni gikuri, ngo nta mu journaliste ngo Mbwa n'igikuri kirashoboye, irabizi. Ndababwije ukuri, kirashoboka. Kandi ikindi ca mbere, ikindi naco nonge kubabwira, mumenye sinavura, mfise amaboko abiri, mfise amaguru Aratambuka, abiri, afete ndatambuka. Aratambuka. Kandi nta muntu n'umwe ndagenda kugira gute, gutegera amashi ngo nsayidira, Sawa, nsayidira, sawa. canke ngo nicare mu mwibarabara ngo Nakubali. nsayidira, nsayidira. Jewe nyene ubwanje nje niyambika, kandi nta muntu n'umwe arangurira impuzu. Nta n'umwe. N'ivyo dukeneye tubwire. Ego, ndakunda, ndakundwa. Je mu buzima iwanje ego je ndi mugufiya, ego ndavyemera, ariko mugabo je kugira ntaco bintwaye. Kandi nubwo ndi mugufi, ndi mugufi nga ku mubiri nyene mubona, mugabo mu mutwe mfise ivyiyumviro vy'aba birebire, birebire. Kandi abakobwa dukundana, abakobwa bankunda canke tuvugana Reka. Imana. Shakusha, urayizi shakusha? Shakusha. Shakusha kumbe. Gwaragwara bazi. Ehe. Gwaragwara nyereka rero. Ah, gwaragwara. Kakandi bagira uko, kakandi kuko. Uku. Kanyereke rero. Ah, bagira uku. Ah, gwaragwara. Hello, hello guys, murakomeye? Nizere ko mumeze neza. Uno musi ni Inga, nije naje kubategurira ibiganiro bimwe bigiye kuba ngaha kuri Ikirezi Web TV. Aha turi kumwe na Marechal. Ça va? Ça va bien. Urakomeye? Ego. Bose cane? Cane gose, ndashima. En forme, en forme? Ego. Urabuja buja ndazi. Urabizi? Cane cane. Aha. Ya. Marechal abamuzi bamuzi kuri Wakalai TV. Ndibaza ko mumuzi no mu ivuge. Umujournaliste wa Kalai TV. Umumareshare kandi. Ya. Bavuga ngo nugira aba bodyguard. Aba bodyguard barahari. Mashari muziki ndundi yobora aba bodyguard. Worahambaye. Hama kuno munsi nari naje kukubaza muri byinshi mu byo ukora. Hari benshi batabisobanukirwa kuko kiri mushasha. Wovuga muri Wakalite icatumye uhaza, ingene wahasanze ubwa mbere? Ah, muri Wakalai TV na je ndi umujournaliste, kandi ku batanze akazina kazo ndakabibutse, je nitwa Mashari muziki ndundi. Gasongo. Gasongo. Yego. Ya. Ko wari wibagiwe ugashira. Cane gose, urakoze cane gose kunyibutsa, kandi nibaze yuko atawundi mu Gasongo hari Asha. angana nanje. Nta n'undi ndabona. Ya, nta wundi ahari kabisa. Hama muri Wakalite igihe wahaza, wahaje gute? Byagenze gute kugira umenyane na boss wawe Akestan? Ego, kugira menyane na boss wanje, na nari isanzwe mfise iyindi projet nje kugira dukorane nawe, ariko mugabo iyo projet bica bisaba yuko turavye igihe turimwo n'imisi ingene irimwo. Iminsi yari imeze gute? Ah, murabona mwese ngaha mu gihugu cacu hari ibintu bimwe bimwe Si no mu gihugu gusa, ahubwo ni mw'isi yose. Ni mw'isi yose hari ibintu bitameze neza cane gose. Okay, iyo projet rero sinabaye nkikoze, ariko mugabo naciye mvuga, yaciye ambwiye ati: "Oh, umujournaliste wanje yaragiye, wewe sinzi yuko uwo bishobora." Ndamubwira nti: "Jewe ndavyiyumvamwo, ariko mugabo sinda nobikora." Ah, niko ku Yoba yakubwiye ngo yagushimiye iki kugira ushobore kuza gukora muri Wakalite? Ah, kungene ico yanshimiye coco kwa ngaho oyi, cambere na mbere yambwiye yuko nogira no, yarabanje arambaza kwanza yuko numva yuko nobishobora, kuko yariko arahiga umujournaliste ego amukorera. Hama rero amaze kumbwira uko oye, nanje ndavuga nti mw'iyi minsi ndicaye, nta kintu na kimwe ndiko ndakora, kandi nkaba niyumvamwo muce mu maraso iwanje yuko nobishobora. Moto Ego. umewaka. Ego, cane gose yuko nobishobora. Nca ndamubwira nti: "Eka mbe ndakora, mugabo ubandanye uhiga uwundi, canke ninabona bimeze neza nzoguma ko oye, mugabo nawe iyi project twari dusanzwe nje gukora uzohiga uwundi muntu azoca ayikora, canke bishobotse sinzi, twego twace ko turaraba ikungene bizogenda." Umwuga w'umujournaliste usanzwe ubizi ko utorohera bose, usanzwe ubizi. Ego. Ni ikihe kintu catumye uvuga ati: "Je ndabishoboye", nka Marshal, nka Gasongo, ati: "Je ndabishoboye", kandi bituma ubandanya ukora, usurveka ibintu byose, ukavyirengagiza ko haraba amacritiques, urabizi? Ego. Hama byagenze gute kugira ushobore kubisurmonta ibintu nk'ivyo? Jewe icambere na mbere coco, hariho abantu bariko barandaba bavuga ati: "Urya muntu ntashoboye", ariko mugabo aho ibambiwe siko bimeze. Twabibonye mu macomments menshi cane. Ego. Ego, siko bimeze, ariko mugabo harya ayo intango iragoye. Intango iragoye, ariko mugabo ikintu kimwe coco bomenya ubu uye, nibaze yuko ntakiri wa wundi w'ubwa mbere. Kandi nibaze yuko bariko Kibabwire neza. Ndakibabwiye ubu, nibaze yuko ntari wa wundi w'ubwa mbere. Ubu uye hari ikintu kiko kirahinduka, hari intambwe. Ubu nahora ku ngazi ya mbere, ariko mugabo ubu uye ndiko Ugeze kuri nka niveau ya kangahe? Ubu ndiko ndagishaka ku niveau ya gatatu, urumva hafi ndiko Ya kabiri warayirenganye. Ya kabiri narenganye. Urahambaye, urakomeye sana. Marshal. Ni urumva ni ibintu bitoroshe cyane gose. Hama rero arambwiye ati: "Wewe nimba wumva uwo bishobora", ati: "Ukore." Ndakora akazi, ndiko ndabandanye. Urumva ubu ndageze ku niveau ya gatatu, ndabona ibintu biko biragenda neza kubwiwanje, kandi nawe nyene ariko aravuga ati ibintu biko biragenda neza cyane gose, kandi nibaze yuko nguma ndabazanira ibintu bishasha. Bishasha. Ibintu Ibintu. Ego, ibintu binyo ibintu biri smart tu. Vyaka. Ego, vyaka. None nko kubu urazi ko turekanye n'amacritiques woba wararonse, Marshal, urazi ko nta mwuga utabura intambamyi. Intambamyi wasanzemwo n'izihe? Intambamyi nasanzemwo si n'izindi, ubwa mbere na mbere byarabanje birangora, ariko mugabo ntibyangoye cyane rwose, bivanye kandi Wovuga ingene vyagiye birakugora, ukabidondagura. Ubwa mbere na mbere hariho abagiye mu macommentaires barantuka, abandi baravuga ngo uriya ni gikuri, ngo nta mu journaliste ngo Muga n'igikuri kirashoboye, urabizi. Ndababwije ukuri, kirashoboka. Kandi ikindi ca mbere, ikindi naco nonge kubabwira, mumenye sinavura, mfise amaboko abiri, mfise amaguru Aratambuka, abiri, afete ndatambuka. Aratambuka. Kandi nta muntu n'umwe ndagenda kugira gute, gutegera amashi ngo nsayidira, nsayidira, canke ngo nicare ngo mwibarabara ngo Nakubali. nsayidira, nsayidira. Jewe nyene ubwanje nje niyambika, kandi nta muntu n'umwe arangurira impuzu. Nta n'umwe. Jewe ubwanje, mubimenye, mubisubire, jewe ubwanje ndiyambika jewe nyene. Umugabo kandi uribako, kandi uritembako nkuko babivuga. Cane gose, cane gose, ego. Nizo ntambamyi woba warasanzemo gusa z'amacritiques mu macommentaires? Mu macommentaires, nta kindi. Ariko mugabo nibaze ubu uye nayibonye hariho impinduka cane gose, bivanye n'ukungene ubwa mbere nabona bimeze. Impinduka nikihe wungutse nkaho? Impinduka mu macommentaires, ubu uye ndiko ndabona bariko barantera courage, bambwira ati: "Gasongo, courage, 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 ubu biriko biraza, ubu biriko biraza." Ego, ubu nabo nyene batanguye kugira gute, kuntera intege, babonye yuko hari akandi kantu ndiko ndabazanira, ngiye kubazanira n'utundi n'ibindi biryoshe cane. Uduki tutabaye ibanga? Amakuru aryoshe, aho batahora bashika hose je ngiye kuhashika. Aha ati rero no ku misozi uzoduga, habaye no mu mazi uzorengana nka Yesu, ukarengana n'amaguru. Ya, cane gose. Kugira Birakaze no kugira ndabazanire Mugiye kubona ibitangaza vya Mareshali. Uwo yararenganye umu Mareshali ngo agira agende gutambuka ku kiyaga hejuru, mwumva bidakaze? Cane, cane gose. Ugiye gutambuka hejuru neza. Ngiye guhiga nukuri, ndababwiza ukuri, ngiye kugerageza uburyo bwose ndabazanire inkuru nyene Nonose. z'akanovera nyene. Aho. Zego, ziryoshe cane gose. Zikaze. Urumva hamwe dufate ari nk'ikintu ushitse kumeza ukijyana amapeti menshi. Witeze none gushika kuki nka Marshal, nk'umujournaliste mushasha muri Wakalight TV, kandi hakaba hari inkuru bosi wawe aheruka gushirako ko hari n'uwundi mukobwa agira aze gukora, vyoba ari byo? Ego, hariho ugomba kuza, hariho umunyene umukobwa agomba kuza. Ega harya aye kugira uwo dufashanya nivyo vyiza cane gose. Ntubona ko azava gusumbya succès? Oya, nivyo nibaze yuko azoba afise amabanga yiwe, nanje mfise amabanga yiwanje. Umva ati muzokora ibitandukanye. Ya. Marshal, turekanye n'ibyo ukora ngaha kuri Wakalight TV, Ego. mu buzima bwawe busanzwe, iyo uhuye n'abantu bigashika bakagushengera, uvyifatamwo gute? Ije iyo ndabaraba nkihorera, nkibandaniza. Nk'abakuzi nko kuri TV canke nk'abakuzi, kuko hari abagukritika ngo uri mugufi, mbwa je mbona uri Gasongo, bihora bigenda gute? Ega je iyo umbwiye ngo ndi mugufi, je kubwiwanje mu buzima iwanje ntaco bintwaye, kuko haryo ayo uza urabe. Ariko mugabo Imana imbabarire, je sindabatwenza. Uzi urabe iyo uriko uragenda muri ville, hari abo usanga bagenda baravura, hari abo usanga bafise ata maboko Rero barakomeye. Ata maboko bafise, hari abo usanga ata maguru bafise, ariko mbwa je mfise amaboko abiri, n'amaguru abiri, mfise amaguru abiri, amatwi, ndatambuka, amaso, mfise byose. Mfise amatwi abiri, mfise Byose, amaso abiri, byose cane. Sindi impumyi, ndumva, ndavuga, ndashobora kwiyambika, ndashobora kwiyoza, Navyumvise. Ntawunjana muri douche, ntawunjana hehe, kila kitu cose je ndikorera. Gushika n'isaha nta muntu ndiko ndavuga nti ngo nyoze, ngo nyambike. Ntawe uhari. Nimba ari kuri portemanteau n'ahantu nahanze canke nimba Hehe, subiramo. Kuri portemanteau nimba ari mante. Ah, so ni ku novuga kuri portemanteau. Nimba urumva, nimba ari ikintu mbona ntashobora kuhahanze, ndatora inshezi naho nyurako nkimanurira. Nta muntu ninda kugenda kugira gute? Gukoma induru. Ndinde gukoma induru canke ninde kugira ibiki ngo ngende ngo amanurire? Oya, impuzu ndimesurira, ntawe umesurira. Isabuni ndigurira, ntawe unguriye. Indya ndagenda nkigura, nta muntu Urisopa. Ndisopa. Nta muntu ndaja kugira gute ngo nje gutegera amashi ngo nsayidira, nsayidira, nsayidira mama, nsayidira papa. Ah ah, hapana, jewe nyene. Ivyo rero ndabishimira Imana, kandi nico gituma ivyo oya ata bintu mu mutwe wanje nobwira mbonye ngo muhagaze ngaho oya ngo muriko murashengerera ngo ibiki n'ibiki. Oya, ivyo oya no mu mutwe Too wanje. simple. Ya. Yes. Ntacyo bintwaye. Hama Marshal, Ya. turekanye n'ibyo, Yego. mu buzima bwawe ukunda abakobwa bameze gute? Je ndakunda kandi ndakundwa. Aha, ivyo nivyo dukeneye, tubwire. Ego, ndakunda, ndakundwa. Je mu buzima iwanje ego je ndi mugufiya, ego ndavyemera, ariko mugabo je kugira ntaco bintwaye, kandi nubwo ndi mugufi, ndi mugufi ngaha ku mubiri nyene mubona, mugabo mu mutwe mfise ivyiyumviro vy'aba birebire, birebire. Kandi abakobwa dukundana, abakobwa bankunda canke tuvugana, abo tuganira, ni barebare. Ni barebare bameze gute? Taille z'igitare, ari iz'ibicupa, ari taille z'ubwoko bwose, urabizi, uracagura. Hari n'abafise ibisusu rero bigenda birahenuka gutya. Ya. Urabibona? Cyane cyane cyane, ariko mugabo ugukunda nibaze yuko koba gutandukanye. Hari ugukunda uvuga ati ndafise umuchéri, urya muchéri niwo nzovuga ati nzoshira mu rugo, ariko dufate mfise abagenzi benshi n'abagenzi. Nta mukobwa ugira rero mukundana washimye mw'abo bagenzi none? Ah, kugira umukobwa umwe nkunda ndamufise, ego, umwe umwe. Umwe nta babiri wowe ufise, Marshal? Oya. Urazi ko tubatinya abantu nka bamwebwe. Oya. Bwa wundi Mwamaze kuronka igrade muca mutangura kubona ko muri shagi. Bwa wundi mwari mubizi namwe yuko mbega mwari mubizi yuko abantu nka batwebwe dukundwa. Murakundwa none, Marshal? None- Tutabeshanye, ku munsi wandikirwa n'abakobwa bangahe? Abakobwa bangahe? Eh. Je abakobwa kunyandika ega ni nkuko n'abahungu Nkeneye banyandika. kumenya igitigiri c'abakobwa bakwandikira ku munsi, kuko ico ni igitigiri gihambaye gose. Ega abakobwa kuba banyandikira ni nkuko n'abahungu banyandikira, abapapa banyandikira, abamama banyandikira, urundi Ku runganwe. munsi rero wandikirwa na bangahe? Ah, nandikirwa, mfise abagenzi benshi, nandikirwa na benshi vraiment. Apana bagenzi, uyu mukobwa ko wavuze ko ukundwa, siko? Ego. Nkeneye rero umbwire umukobwa canke abakobwa nka bangahe ku munsi bakwandikira bakubwira ko bagukunda, we Marshal. Je nimba mfise abagenzi b'abakobwa batanu, abo bagenzi barashobora kumbaza waramutse gute, sauf gusa kiretse umuchéri we. Umuchéri wewe aranaza no kundaba aho wumva, urumva we aranyitayeho kurusha abo bandi bandi. None wowe ufise uwo mukundana, uwo mubisangiye kunywa? Wote wo dukundana arahari. Utabeshe bayitwa gute? Ah. Bitabaye imisho. Oya, mw'umwanya vraiment nukuri mumbabarire gatoya, sishimye kumuvuga izina kuko nohava asanga mwamunyivye, ndazi murakazi. Ntitwamumwivye, je sindamukwiba ko ni umukobwa. Uwo Hama Marshal, tutabeshanye, jewe nkeneye kubona ingene utamba. Abantu benshi bamaze kubona uriko urabaza, mugaje nkeneye kubona ingene utamba, siko? Ego. Unyereke nambara aka freestyle kamwe kamwe, eye n'akantu k'agapawu uzi gutamba, siko? Ah. Utwereke abakunzi ba Ikirezi Web TV, utwereke ingene utamba, ingene ubizi, ingene ukanyukura, niko babyita. Nukuri mw'uwo mwanya. Oya, ntumishe, ndagusavye. Mashari. Ya. Nta n'isoni, kanyereke. Oya, nta soni, isoni, nta soni. Uri umujournaliste, Je uba uzi ibintu byinshi, uba umaze kugendera abantu benshi, urabizi. Cyane na cyane gose. None nk'ubu ushaka nagutambire ikirundi, umuziki? Sawa, reka ndakwereka kutamba. Nyereka. Iz'Imana, Shakusha. Urayizi shakusha? Shakusha. Shakusha kumbe. Gwaragwara basi. Ehe. Gwaragwara, nyereka rero. Ah, gwaragwara. Kakandi bagira uku, kakandi kuku. Uku. Kanyereke rero. Ah, bagira uku. Ah, gwaragwara. Gwaragwara, ah, uku. Ah. Akanyene. Ya. Mareshare. Yeah. Ah. Turashoboye. Urabyerekanye. Na cyane Kweli. cyane. Ama tutabeshanye, umaze guhura n'abaririmbyi benshi, canke nuwe muririmbyi woba ushaka gukorana ikiganiro nawe, uvuga ati: "Jewe umuririmbyi vyanka bikunda ntegerezwa gukorana ikiganiro nawe", ninde? Ah, ika ico tuze tukigaruke ko hanyuma mu Ariko mwanya, nawe reka tuvyihoze. uguma ukwepa ibintu byose. Oya, si ugukwepa, reka tuvyihoze, kandi ntibaze yuko vyoba vyiza, kuko mw'uwu mwanya abashaka yuko dukorana ikiganiro nabo, kandi hari n'abandondera, ariko mugabo ni benshi, kandi sishimye kubavuga mw'uwo mwanya. You are a star. Mw'uwo mwanya sishimye kubavuga, kandi nibaze yuko hari n'abandi baririmbyi tumaze gukorana Akabazo ibiganiro. kanyuma, kandi je ndakwinginze ntugende utakanyishura. Niko konyene nshoboye kubaza, kandi ugiye utakanyishura, banza unyemerere bakanyishura. Biravana n'icyo. Oya, nta birava, nkeneye ukanyishura, n'uyuhe muririmbi? Mbe nk'ubu Umva. mbe nk'ubu uye umbwiye yuko ati ako kabazo ubwira umbaze, mbego nturakambaza, ugaca umbwiye ati: "Genda wibe arya amafaranga Nta ari mahera harya." ndagutumye wibe. Ati canke genda ubwire gute, none wumva noce ndabikora, biravana. Nk'ubu uye sinokimenye ntarakibwirwa, banza umbwire kwanza mbanze numvirize. Ehe, nuwe muririmbyi mw'uno mwanya wo konseya, nk'impanuro womuha, ukavuga ati: "Shaka wewe umuziki we byarakunaniye", n'uyuhe? Nukuri je nakubwiye, nababwiye no mu ntango y'iwanje, je nitwa Marshal umuziki ndunzi. Ngaha mu Burundi turashoboye. Nta muntu n'umwe ahari novuga ati: "Uhebe umuziki, ntushoboye." Nta n'umwe, ahubwo courage, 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 murashoboye cane gose. Ayo, ndirimbira basi, ndirimbira kanyuma, ndirimbira indirimbo ya bosi wawe, niyo ndaguhaye, genda uyindirimbire. Ndakuvane ku gahinga, Oya, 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 ibyo ntibibaho. Yari Marira, n'ukuri bosi wawe ahava kwirukana amenye nuko utazi indirimbo Emwe, ziwe. Yambajije byinshi, narushe, nasaraye. Oho. Reka nzi azoze hanyuma nzokabaririmbira, nzobatambira, nzobagirira utuntu mushaka Oya. byose. Bosi wawe ndabimubwira ko utazi burya kuririmba indirimbo yiwe. Oya, hanyuma kubera ubu namaze Sawa. ubu namaze gusarara. Nka Marshal, ni iki nka wewe witeze muri Wakarayiti kuzoshikako, turekanye n'uko vyoshika ukanahava, ni iki witeze gushikako mw'uwo mwuga w'ubujournaliste? Ah, ikintu nzoshikako coco, ikintu nzoshikako, kiriho. Umenga biragoye gusohora. Kiriho kininiya cane gose, kiriho. Ikihe kitabaye ibanga? Ah, reka nibaza turacari kumwe, muzokimbaza ikindi gihe, muzoza naki. Ati Marshal araduhishije ivyo agiye kubamo. Marshal umujournaliste natinya. Ya, mu mwanya no so reka basi ndakikubwira je kubwiwanje ndabona yuko ibintu nyene bigiye kumera neza cane gose, kandi nibaza yuko bitazomerera cane gose jewe jenyene, n'abakunzi bacu nyene nibazi yuko bagiye kuronka nyene amakuru anonosoye. Ati mu minsi iri imbere vyoshika bakagutuma nko kuri BBC, bakagutumako nko kuri France 24, wohashobora kuhagenda? Ego, cane gose. Sawa, nka rero ku bantu batabizi, Marshal n'umugasongo, urabona ko jewe yandushije uburebure uno munsi, sinzi ko mubibona, aransumbye uburebure cane kure. Niyo rero Marshal, ndashimye cane ku kiganiro duhaye, nditeze ko ugiye kunyereka ivyo vyiza, kuko na jewe ndi nkagushigikiye nk'umujournaliste mugenzi wawe. Nditeze ko nzobona vyiza. Ego, cane gose, kandi mwagize neza cane gose, kandi n'ejo karibu. Urakoze mugaka, ejo uzomifana n'ukuri, uno musi urabona ko nabaye kinyota. Nta ngorane, iwanje ndabona yuko ata kintu na kimwe kigiye kubura. Ash, ndashimye, yari Inga mubande mugira subscribe, like, comments, share nyinshi ku mapaje yacu ya Ikirezi Web TV. Ciao.